Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, Allar bentaha cúkuriya. Aziya añárar mazé social media mazé Allah tabaraka wa taala házir goráiye. Aziya óile onorar muntu bicí ekkán important message loi onorar muntu házir óiyi. Ar añára zedukkún hás gorí Rohingya maa boin bái beradar ókkol asó, kemor bútore asó, gorónor bútore asó, baár decor maze asó, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí óilam de onorar bái Foyaz Arkani. Aziya kissú onoralla bicí zoruri ekkán message loi onorar muntu házir óiyi. Ki buli hoilé, foóila cúrur maze onorare hoiyúm de, zibá niki Ukiyar MP Shahjahan Chowdhury asé, ibáye onoralla songsodor maze ki hoiyé onora fúni faijjó. Rohingya hoóde ibá añárar decóttu zeéngorí fare éngorí duñrai do. Rohingya ibáye Bangladec borbad di félaiyé. Keéngorí Bangladec borbad diyé, zedukkún yaba tablet Arkanor zobinottún aiyér beggún Bangladecor maze ítara import gorér ehón. Tóile import goillé ehón Bangladecót zeén niki gura gura student fuain asé, ín uddá borbad zargói. Kiyólla borbad zargói de? Yaba tablet hoóde ibá endilla hóraf ciz de. Foóila cúrur maze ekkána gorí hái baade yar fore zaiyóre zehón nicá dóri zaibogói. Fottí dóror maze uggúa sairgúa fua tákile sairgúattu mane tinnúa yaba tablet hár, yaba tablet sodor diyórer. Tóile yiánolla buli Bangladecor student fuain uddá borbad zargói, en hoiyé. Tóile Rohingya inore songsodor maze hoiyé de zeéngorí fare éngorí duñrai do añárar decóttu. Ine Koksabazar, Ukiya, Teknaf elaka yiánore mane dóngco gorí di félaiyé en hoiyé. Óile ei hísafe Rohingya ibá taráttu zulaf ói giyé goi. Zulaf óde hotá, baki zulaf óde hotá yó, añí onoráre aziya kessú dui paáçar maze hotá hoiyúm. Añára Rohingyar befare dui paáçar maze onoráre hotá hoiyúm. Tóile Bangladecor maze duwá dhoóñr dhoóñr uggúa ehón party nilé, party mane ki? Organization. Organization ibár zoriya añárálla ki laf ór, ki hóti ór. Ére uggúa óilde RCPR, ar uggúa óilde UCR. Tóile ehón zedukkún bái ainde content creator ókkol banar, content creator banar de ére bútore hodin sirim masor dóilla hodin birbijja fuain óile Rohingyar bútottu, kemor bútottu eriya. Tóile añáráttu buzá foribó de ki, e birbijja, sirim masor dóilla birbijja fuain ine añáráre ki laf gorér, ki hóti gorér, yián añáráttu buzá foribó, hás gorí ore. Tóile añí onoráre zai foóila cúrur maze RCPR dóri. Yiántu zedukkún bái ainde RCPR buli hoi hoi guzorér. Ar zedukkún bái ainde UCR buli hoór, ítara dunú party óilde koumoré dóngco gorér yar bútore. Hodún bái ainde hoódde ki, hoódde RCPR e kemor bútore maramari hánaháni óito de ibá hom goijjé. Accá, te accá, hom goríle onoráre ekkán hotá hoitó saidde ki buli hoilé, edin eggúa maiyafua dóri loi giyé goi, gunda fatiye, gaddar fatiye. Tóile gaddar fati ibá RCPR zibá Dil Mahammod buli hoó, Dil Mahammode keéngorí ainné? Gaddar fati ibá loi zodi, ibá loi ek dur zodi ibá loi sat sówa zodi no táke, Dil Mahammode keéngorí ainné maiyafua ibáre? Maiyafua ibáttu uggúa interview lodde uggúa fuaye, uggúa maincé, hoódde tutu gunári tunári loiyé né, hoódde gunári no lo. Maiyafuar maáttu fusár gorédde gunári loiyé né, gunári no lo. Tóile keéngorí ainné? Tarár bútore RCPR Dil Mahammod ibá zodi ore eilla connection no tákile, tóile keéngorí ainné? Tóile yá eggúa hotá. Tóile ar zedukkún fuain sirim masor dóilla birbirar, RCPR or nam dóile mottor tará attack gorí aiyé. Accá, thík asé. RCPR tuáñra agor kaháni zodi zanot óite gile RCPR buli hoiyóre nam uddá no dóriba. RCPR ói, tuáñra RCPR or party ói. Aññí yó hoiddé ói. Tóile kintu RCPR or itihas tuáñra zodi zanot óite gile Dil Muhammod buli hoiyóre awaz uddá no goríba. Tóile étolla hoóidde Rohingya bái beradar ókkol, kemor bútore uggúa manúic cánti nái. Zodi awazoré dhoóñr gorí hotá tulédde óile, matedde óile, RCPR or hélaf, ítattu duniyaittú córi zaga goríbo, otóba oinno mikká zaga goríbo. Tóile ziín niki bir biradde fuain asé, iínoré emmúth emmúth diyé engoriya. Hone diyé dé? Dil Muhammode diyé dé. Dil Muhammode ziyán niki Bangladecór meçir uore ziyán niki ofis banaiyé, ofis yíanor keraya diya foré dé mace, mace 40,000 tiañ. Tóile iín hontú der? Dil Muhammodottú de amodoni no táke. Dil Muhammador bafor zobin ainné niki eçé Bangladecór maze? Naki bafor zobin, naki bafor dinar zobin besi aníyore keraya iín der dé? Ar kemor bútore uggúa zodi manúic gom mati no farer dóite gile, tóile RCPR dóñk der. Tóile mati no faille, te manúic íbar hálot hondilla óibo? Tóile yakkán, tóile lammu mikká zai. Ar uggúa zibá Moloi Idris buli hoór. Ekkana onora báiyain video lamba óile ekkana kéyal goijjó. Zibá Moloi Idris, Moloi Idris íba madrasar maze hédmot gorér. Tóile RCPR Dil Muhammod loi íbar loi connection asé, dóro íba RCPR goré. Onora aññí hono no goré no hoir. Tóile íba madrasar hédmot goille, íba zodi doura córif foijjé dóite gile, íba zodi doura forat dóite gile, Buhári córif, mane íba ye forat dóite gile, íba Tirmiz córif forat dóite gile, tóile íba uggúa bála alem ówa no foribó né? Tóile íba bála alem, ói buzílam. Tóile tuñí RCPR or maze ki? Dil Muhammador fúañti fúañti háçodde, fúlor sora galat dedde, duñrodde, tóile tuñí eçé RCPR or maze ki? Tuñí de koumor hédmot no goríba de. Yián de tuáñr ham no. Tuñí de Islam or cíkka diba de bái, yián de tuáñr ham de no bazi. Yián tuáñr ham no to. RCPR or maincé hou, hou, hou gorédde, ar fisóttu, fisóttu zai Dil Muhammador fúañti fúlor sora galat dibolla. Yián de tuáñr layek no, tuñí de uggúa din Islam manúic óile. Mastor Mahadullah moijjé yián aññí no hoóir, Allah jonnot nosib gorouk. Aññí ikká no zair. Íba uggúa content creator, moijjé, Allar hókme cíl mori giyé, Allah jonnot nosib gorouk. Tóile etolla hoómodde ehón dui kisimor lorai soler kemor bútore. Óile zibá UCR, zibá niki areggúa UCR asé, íbaye mani lorai goré de ín no sá. Itará hoódde ki añára uggúa mani politics kélaiyum, añára elóm cíkkum. Tóile añára elóm loiyóre añára nizor decór mazé zaiyum de. Accá, keéngorí zaiba de? Nizor decót keéngorí zaiba de? Toi nizor decót tuáñra zodi ore lekí fori zai faro de óite gile, toi foila kiyá no lekó? Nizor decót táite kiyá no lekó? Tuáñra ekká decóttu age ógoi. Hotá dui mikká asé. Te tuáñra decóttu kiyólla age ógoi? Tuáñra de decóttu aiyóre lekí faitta, yá no lekó kiyá? Te tuáñrare mari dóri none Bangladecór muhajir kemot fosá diyé de. Te tuáñra zodi ore lekí fori ore zodi ore yián bisar faita buli, tuáñrattu decóttu eçé ana foitto. Te UCR hoódde íbaye lorai goré de yián no sá. Onorare Bangladecór muhajir kemor e kunattú goli o kunattú niyoli or hotá iín hoóidde aññí. Tóile UCR hoódde íbaye no sá, decór maze lorai goré de yián. Accá, zok, ebar mumikká aró zai. Tóile añárattu Mog bagir loi lorai goríbolla tin, sairgúa party accíl. Ere bútore uggúa ARSA, Aleki, ar uggúa accíl de ARSU, ar uggúa accíl de ARU, ar uggúa accíl de Islami Mahaz. Ó bazi ól, koumoré hoddúr dóngco gorí féla só tuáñra yá. Tuáñrattú buzóno noóile, iín pakka gorí buzí lo tuáñra. ARSA zibá asé íba Arkánor zominor bútore asé. Tóile zibá niki RSO asé íba hoçé asé ehón? Bangladecór bordar zibá zeddúr Teknaf óite entú Naikkonsuri elaka yiánor bútore fottí bordaror maze RSO-r fuain asé. Tóile yari accíl de diyar maze tará goittó de ki? Tablet bebsa. Tóile yari or fuaindóre yar agottú uggúa mariyóre hoddin anik RSO-r fuainde duñra di. Duñra dil de hoçé? Giyattú, diyattú duñra dil de. Tóile duñra di tarálla bicí suzuk óil. Tóile ehón Mog bagile RSO zibá asé íba loi connection, zibá niki yari asé íba loi connection asé. Tóile íba tará yaba tablet bebsa goijjé de. Tará óilde yaba tablet bebsa goijjé de. Tóile ehón RSO ye yari ore marer de kiyólla? Taráttu suzuk gorí no farer etolla. Allaré sakki gorí hoóidde iín ekkán misá hotá no. Fottí uggúa Rohingya báire zanai do. Uggúa gura masum baccattú dá zodi Rohingyar foóile hók asé hoibálla buli. Itará dec dóngco gorí félaiyé. Itará honó azadi no sá. Itará saádde foicá. Bangladecór sorkar loi uddúa miliyóre RSO hoódde íbaye Bangladecór bordar íba gura kobza gorí félaiyé. Yaba tablet loiyóre. Allaré sakki gorí hoóidde. Noóile tuáñra de boinna óite yiántu zeddúr ikká diya asé, diyar fottí hañi hañi RSO-r fuain loi faiba. Itará zeduggún háiddo Mog bagire der, itará der, ar zeduggún Mog bagittú yaba tablet aner, itará aner. Bangladecóre dóngco gorí félaiye itará. Itará honó larái goríbo de no, itará koumolla faida goríbo de no, itará foicá hamadde. Hás gorí ore añára Rohingya maa boinain, baf bára, añár baf báiyain ókkol, onoráre añí zana dir. Fottí hañiye hañiye zana dir onoráre. Itará ARSA-re honó zuddó goittó no dibo itará. Itará koum dóngco gorí félaiye ar uzu óito no dibo. Tuáñra yé decót zai no faribá. Zeduggún Rohingya muhajir kemor maze asó, tin barat gorí, ek barat ó decór maze zai faribá de guarantee nai. Ar dui barat eçé mori zaiba goi. Tóile kemottu manúic ókkol giyar zar de kiyólla? Malaysia zar goi de kiyólla? Iín bordac gorí no farer de ar. Kemor bútore zai zulum bordac gorí no farer de. Allaré sakki gorí hoóidde añí, e kunattú gile o kunattú noile, o kunattú gile o kunattú noile, maincóttu fusár goijjé de. Ete din fán nizam mari accílam. Bazi ól, bái beradar ókkol, ei, attack gora foille añáre attack goris. Añár Facebook-ot aá foille Facebook-ot aác, ar TikTok-or failor maze aá foille eçe aác. Hon beçiye toré zonom diyé de añí toré deháiyum. Añí zodi hono hoile bafor fuar do noó. Fottí hañiye hañiye honnor maze RSO-r fuain asé, honnor maze yari-or fuain asé, honnor maze ki gorédde, beggún añáttu zana asé. Añí e matáttu gole o matáttu noille guñça kemor bútore. Honó partiye cánti no dibo tuáñrare, dóngco gorí dibo de. Nizor foicá nize hamadde, zeduggún Rohingya maa boinain zulumor maze kemor bútore asó, Allar kosom gorí hoóidde onoráre, Allar kosom hái hoóidde, itará tuáñralla ekzonó ek partiyo faida no goríbo. URC, UCR yó no goríbo, RCPR yó no goríbo. Hás gorí onorá añár hotá buzí faijjó? Añí onoráre ki hoiyí de yián? Onoráttu maf ó no saiyó, onoráttu maf safor de duror layek onorá no. Onoráre ahéri hotá hoói di félaiyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.